much because all the dignitaries sitting on the dais, they have come all the way from different locations to share their wisdom, knowledge, understanding with us. So once again, I, on behalf of all the banks in Chümoukedima district, welcome all of you to this saturation campaign. Thank you. Aji amakhan Sirima Bosti 100 years par hoise. It's almost 120 years now. And as a GB, this village was established in 1905, and the church under the Nagaland Baptist Church Convention is 1912. We have already celebrated the Christian centenary celebration in 2012. That's why it's six, seven. And today, I didn't have much to say. Moi mix up kuribo. Apnar bilak etu bosti te, if I'm not mistaken, first time hobo. Nice to see you all. Aru bosti behalf te, we welcome you. We didn't have nothing to give you or a present. But then, bosti behalf te moi dangor khushi welcome hisab te janai di ase. Hello, kinika asa? Nagaland bisi sundar ase. Moi bisi khushi ase. Aji apuni khan majot paro karne. Moi bisi khushi ase the Bank of Baroda team re-KYC camp organize karo karne. Pardon my Naga mispronunciation. I'm trying my, and Benjamin Franklin ne koa kotha ase, "Every penny saved is penny earned." To bank account khata ke to loan hobi, savings hobi, interest hobi, bank scheme, government sponsored scheme hobi. But banking is very important in our entire life. Aji kali banking jivan karne bisi important hoise. But banking is not only coming and putting money. And the relationship is on trust. So KYC, re-KYC is very important for this trust. That is why we are organizing this camp. All bankers are here so that you can very easily do this re-KYC. Aji KYC ke liye important kotha ase, because aapka paisa, aapka account mein jana chahiye. Your money should not go to somebody's account and he will run away with the money. Bank should know who you are. You should know who bank is. That trust makes this banking relationship very healthy. I'm very happy. Lot of crowd has come. No need for apology. This is Simpson sahab. Good crowd has come in a remote place like this on Saturday, and we have come. So I think very good crowd has come. I thank everybody else here who is responsible for getting you people here. So I'm very happy about all of you coming. There are lot of government schemes, lot of government schemes, insurance, which you can take benefit. Hoile bhi Nagaland te inki scheme pe jankari komti ase. So in this camp, you can also try and learn about the schemes that will benefit you. Aru last te moi kobo mon jatu. KYC, please participate in this KYC very much. Banks are here, we are here, you must help us. And we will try to help you. Pakila. Thank you. आपने सुना होगा, you know, WhatsApp में video call आ रहा है, किसी को arrest कर लिया है, इलीगल मनी आ गया है, किसी ने ड्रग्स पकड़ लिया है आपके नाम से। So there is nothing called digital arrest. कोई बोल रहा होगा मैं पुलिस इंस्पेक्टर हूँ कि मैं डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन से हूँ, you know, there is some illegal consignment that has been held and you have to pay some money, and lot of money is being siphoned off like that. So even, you know, that is the area of concern. There is nothing called digital arrest. अगर ऐसा कोई आपको phone करता है, any call is being made to you, please be sure that, you know, it is a fraud. Please, you know, come to your, you know, the nearest bank or nearest police station or the administration. They're going to definitely help you out. तो इसमें थोड़ा सा, you know, I want to tell everybody, there is nothing called digital arrest. Second most, और एक चीज़ जो, you know, what is happening is money mule. Money mule के बारे में I just want to, you know, explain what is money mule in a very simpler word. So what is happening, you know, you have opened an account. Now what happens is that somebody that, you know, who you think is very close to you or some unknown person comes to you and says that, "Okay, I want to use your bank account for some transactions." Don't give your bank account for any sort of transactions. What is happening is that they are using your bank account to do some kind of, you know, illegal transactions. And as bank account आपके नाम पे खुला हुआ है, so legally that becomes difficult for you. So don't fall into the trap. Especially what we have seen as a bank is that housewife accounts and student accounts. These are the accounts you need to be very, very particular. The fraudsters are approaching, you know, the housewives or students and telling that, "ठीक है, मैं आपके account में से, you know, I will be using your account, I'll give you some money, you please help us out." Don't do it. This is going to be a difficult, you know, difficult thing going forward. So this is what, you know, we are also seeing as a bank from, we are very concerned, even Government of India is concerned, RBI is also concerned about this. So ये दो चीज़ पे आप ज़रा ध्यान रखिए, please take care of these two, because once digital transaction आगे बढ़ रहा है, fraudsters भी आगे आ रहे हैं। So मेरा just, you know, want to just tell these things. अभी आप देखेंगे, ये जो कैंप हो रहा है, एकदम इंटीरियर विलेजेस में हो रहा है। इंटीरियर बस्ती जो है ना, वहाँ पे हो रहा है। तो हम लोग, लास्ट टाइम भी मैंने एक न्यूलैंड में किया था, एंड मैं बहुत सरप्राइज हो गई कि देख के कि बहुत ही छोटा सा विलेज है, बट चार पांच विलेज एक साथ था, बट टोटली अनबैंक्ड था। टोटली अनबैंक्ड, मतलब सीएसपी भी नहीं था उधर। लोगों को ट्रेन पकड़ के, अभी भी ऐसा है, मतलब वहाँ पे कहीं पे भी एक बैंक भी नहीं है एंड सीएसपी भी नहीं है। वो ट्रेन पकड़ के दीमापुर आना पड़ता है उन लोगों को। मॉर्निंग में आते हैं और बैंकिंग करके फिर वापस जाते वक्त कभी ट्रेन नहीं भी मिलता है और कम्युनिकेशन नहीं भी मिलता है, बहुत दिक्कत होता है उन लोगों को। तो वहाँ पे मैं कैंप जब किया तो मैं अपने साथी जो थे उनको बोल के आई थी कि एटलीस्ट दो तीन सीएसपीज का जुगाड़ करें, सीएसपीज हो तो वो फाइनेंशियली इंक्लूडेड। जैसे कि विश्वजीत जी बता रहे थे कि अब हम लोग अगर विकसित भारत के दिशा में जा रहे हैं ना, और हम लोगों को it's very very essential कि आप लोग फाइनेंशियली इंक्लूडेड हो, फाइनेंशियली अवेयर हो, फाइनेंशियली लिटरेट हो। आप लोगों को बैंकिंग करना आए, बैंकिंग करना आप जानते हो, तो बैंकिंग करने के लिए पहले तो आपको अकाउंट होना बहुत ही ज़रूरी है। तो अगर आपकी कोई फेलो विलेजर्स में अकाउंट है भी नहीं किसी का, आप ज़रूर बोलिएगा कि एक बैंक में, कोई भी बैंक उनके पसंद का जो रीच में है, अकाउंट खोल ले पहले। आजकल अकाउंट खोलना बहुत आसान हो गया है, क्योंकि आप लोग सभी के पास, लगभग सभी के पास आधार कार्ड तो होगा। तो अकाउंट खोलना बहुत इजी हो गया है, टोटली डिजिटल हो गया है, तो प्रॉब्लम आप लोगों को बिल्कुल नहीं आएगी। कोई भी ब्रांच में आप विजिट करें, बैंक ऑफ बड़ौदा हो, स्टेट बैंक हो, जाए और अकाउंट खोल लें। एंड दूसरी बात ये है कि आप लोग आपका बैंक अकाउंट खोलने के बाद जिनका भी अकाउंट हो, हम लोगों के RBI के मैंडेट के हिसाब से हम लोगों को KYC, एक तो पहले तो KYC ठीक करना है, अकाउंट खोलते वक्त ही आपको KYC ठीक करना है। आधार के साथ जो लोग अकाउंट खोलेंगे उन लोगों का KYC लगभग ठीक रहेगा, प्रूवन रहेगा। जिनका पुराना अकाउंट हो, जो पुराने कागज से अकाउंट खोले थे, उन लोगों का, आप लोग जो कि विलेजर्स है, मोस्टली आप लोगों का 10 इयर्स में ही KYC कराने का है। Low risk account है लगभग सभी का, आइदर 10 साल होगा, नहीं तो 8 साल होगा। हाई रिस्क में बहुत कम अकाउंट आप लोगों का होगा। सो 8 साल या 10 साल जिसका भी KYC submit करते हुए हो गया है, आप लोगों को री KYC कराना है। आज बैंक वाले सारे लोग बैठे हैं, आप लोग अगर अपना कार्ड, कुछ आइडेंटिफिकेशन, OBD लेके आए हैं, आप लोग री KYC करा सकते हो, री KYC करा लीजिए। तीसरी बात है, जिसका अकाउंट आप लोग PMJDY account हो, नॉर्मल अकाउंट हो, आप लोग अगर ट्रांजेक्शन नहीं कर रहे हैं, बैंक में अगर नहीं गए हो, तो आप लोगों का अकाउंट इनएक्टिव हो जाता है after certain time. 2 साल के बाद अगर आप लोग ट्रांजेक्शन नहीं करते हैं तो अकाउंट इनएक्टिव हो जाता है, इनऑपरेटिव बोलते हैं हम लोग बैंकिंग टर्म में। उसको आप लोगों को एक्टिव करा लेना है by submitting KYC document submit करा के। I want to start with asking a question. Now, if we visit any villages and ask people, "How many of you have bank account?" Almost all hand will go up. Na? Aru kiman manu etu account cholai koile, almost all the hand will come down again. Eneka ase. And this is why we are having this camp today, so that the hand doesn't come down in the future. Financial inclusion tu ami khan etia bankers khan pra kuri thaka tu report ekta submit kuribo nimite na. Nohole tu etu photo khichi kena newspaper te dali kena pahuri jabo, etu nimite kura nai. Hoile bi etu tu apni khan, ami khan, dusra manu khan, non bankers, ami bi milai kena ami khan ke modot kuribo nimite kuri ase de. Etu karne etu bhal pra janibo lage. Aru kunba pra koise, India te tu toothbrush pra tu bank account hi bishi ase koise. I don't know how far it's true. The RBI people will know better. But I am told in India, there are more bank accounts than toothbrush. But I am also told that these bank accounts are like umbrella, which are kept in the store, only to be searched when it starts raining. Na? And sometimes, in fact, many a times, you can't find it when you go and search it. Bisarile bi napai. Eneka la bank account khulibole kam nai. Hoile bi cholabo nimite etu kuri ase de. To bank account etu financial inclusion ami age te koa nishina report nimite nohoi, khali form fill up kuri kena pahuri jabole nohoi. We should make it a habit na. Etu pra ami khan ke confidence dibo. Bank aru ami khan la bich te ekta trust etu bi thakibo lage, etu bishi important ase. Ami khan kile sir kile Mumbai pra ahise, nohole takhan iman dur dur pra ahi kena koa ase. Trust to maintain kuribole na. Ami khan la farmers khan, Medziphema is a agricultural subdivision. To ami khan la farmers khan without fear boldly bank te gusi kena they can take loan na. Nohole to ami khan la ama khan, buri ama khan etu bisna la piche te etu tiffin box te poisa rakhe na. Do you trust your tiffin box more or do you trust your bank more? Etu ase to aji la question tu na. So we are trying to tell you, tiffin box tu bi bhal wala ase bank tu na, etu kobole ahise de. And our young people, by having your insurance or Young Entrepreneurs of Nagaland, hodai dangor baba ke, uncle ke, auntie ke, ami business olop kuri ase, olop modot kuribi na koi kena di thakar pra tu, we can always approach our bank if we know how to approach the bank, how to use the facilities that the banks are given. Etu nimite aji ahi ase, etu khan, etu jani kena rakhibo dibole apni khan ke koi ase. Of course, for the bankers also, our challenge is very simple but very difficult to achieve, because every household, every individual empowered, every family protected, it's not very easy. But this is our job, so I'm happy that you are taking an effort to do that. Aru one more thing I want to say is, ami khan la etia ki ki scheme ahi ase, so many schemes na, PMJDY, PMSBY, PMJBY, nohole Atal Pension Yojana. Etu tu apni khan la etu welfare schemes khan tu, etu tu it's a tool, okay, to make you independent na, to empower you, apni khan ke empower kuribole kiba dia ase. Etu pra apni khan jani kena etu khan use kuribole janibi. There are some people who are already a part of those schemes, but they don't know. I have all observed that also. Last year, 2 years back, unfortunately, someone died in Medziphema in a very tragic incident. Moi sob nokoi hoi jabo story tu. And they were asking for relief from disaster management. But disaster management para koise, we cannot help him because he died in accident. Accident para morise. Tai kua khundi bole gusa time te kua la bhitor para morise de. I think you have heard that story. So accident para morise koa para, I asked them, to apni khan accident, what is the name of that insurance? I don't know, but accident hole there is an insurance, right? In SBI. Ase na nai? Nai koise. But I just want to make sure, so I told them, tala bank account khichi kena pathabi to. To khichi kena pathaise, I asked our SBI bank manager, Noklak te WhatsApp kurise, saisile ase koise. Thakise to. But they don't know, see. Na, you are already insured, but they don't know. Only after I prompted. To ani, apni khan la bank te, apni khan ki insure kuri kena ase, etu khan bi janibi. Koa nishina bank bi osor te eman bishi ase. Jai kena ketiaba to branch te buhi kena, etu khan huda hudi kuri kena janibi de. Someone said, I don't know how far it's true. I hope you people will not take out your shoe and throw at me. But someone said, banks are places which lends you umbrella when it's sunny, and when it starts raining, they take it back. But we have to prove that wrong. And the whole team is here to prove that wrong. Okay, we will not only give the umbrellas, so whether it's the bankers, administrators, community leaders, we'll all try to work out together and prove that wrong. And not giving umbrella not only during the sunny time, or maybe when the rain comes, the umbrella will continue to be in the hand of the people. Atal Pension Yojana kowa tu hoile to ekdom, ki koi, public khan karne beneficial ekta scheme ase. 50 year, 60 years, 70 years, kunba manu punjise koile to body la takot tu hoile to khatam hoi jai to na. Etu piche te tu hoile to ajikali la modern world te tu hoile to bacha khan bi ama baba ke bi, ki koi, kunba tu hoile to sa bi take care kori bole bi na pari kena thake na. Aro kunba tu ama baba khan ke bi chari kena bi jai jai. Enika la situation te olaise koile kineka hoile nijor laga, English para kotha koile, how will you stand on your own feet? Nijor laga theng para kineka khara kuribo? Matlab kineka nijor laga income ekta para sustain kuribo? Etu laga olop bhabi kena apni khan etu Atal Pension Yojana tu etu enroll kuribi. Tate apni khan 60 years punjise koile apni khan depending on sal te kiman premium dise, etu la opor para apni khan pension pabo. Etu wala apni khan morom para etu bhal para sabi, particularly jun manu khan etu below 40 years ase na, etu khan tu eligible ase enrollment karne na. Aro Surabhi madam para koi dise insurance policy kinika pan, gutka khan khai na tate puisa phelai diye. No, PMJJBY tu hoile tu sal te khali 436 rupees insurance premium ase to. Jodi kiba hoi kena achanak morise koile 2 lakh rupees, 2 lakh rupees pabo. Aro etu PMSBY tu khali 20 taka ase sal te. Etu khan tu bhabi na pura faida uthabole koribi. Second point moi kobole etu re-KYC account hoile tu kinika operation jinda rakhibo na. Etia ADC sir para tu koi dise, account hoile tu manu bishi khuli na rakhe, hoile bi operation tu hoile na kore koi na. Etia ami khan 10 sal piche te, suppose India te ekta account khuli kena 10 sal operate na kuri thakise koile, puisa balance tu hoile tu RBI te pathai diye. Etia March 31st, 2025 la te balance tate kiman ase koile, 67 crores. 67,000 crores, sorry. 67,000 crores puisa tate jama ase. Bhabi sabi to, public laga puisa. Bacha khan ke grandson, nohoile bi church te bi kunba donation dibole mon khan. Paribole thaka kotha tu hoile tu tate etia RBI te puisa tu hoile tu ahina jama hoi ase. Etu RBI te puisa tu pathai dise koile, 67,000 crores tu hoile tu, of course, lakhs of account all over India para ase. Hoile bi etu Sirhema village laga nohoile Medziphema area para saise koile. Enika puisa tu hoile tu, account tu hoile tu, ji hoile bi tate RBI te transfer kura tu hoile tu ase. To RBI te ekbar puisa pathai dise koile, tate para puisa tu hoile tu claim kuribole process tu olop bishi complicated hoi jai. Etu karne apuni khan account hoile tu operation rakhibi. Ajikali hoile tu digital mode of transaction bi ase, ATM bi ase, ATM card bi ase na. Branch te bi na jaile bi Account te hoile to poisa to hoile to 500 deposit koribi, nohole bi 1000 rupees ATM para bi withdraw koribi, digital payment bi koribi. Enika hoise koile to account te hoile to operation thaki na account te hoile to naporibo to. Aro madam para koa nisina 10 saal bhitor te ek bar documents tu hoile to loi jai na bank ke dikhai dibi. Enika hoise koile account hoile to operation hi thakibo. Etu karne aji yate tinta bank, Medziphema te aro Sirhema village laga area laga te tinta bank ahina ase. Tahan ke documents khan tu loi jai na dikhai kena account khan nohoile bi etu social security scheme laga tu apni khan educate kuri kena enroll kuribi. Enika kile RBI aro Government of India para kuri ase koile tu, etu tu hoile tu sob general public all over India na, villages, all across villages, etu tu hoile tu kuri dibole karne he kuri ase. Normal banking, any normal banking day, apni khan branch te jaise koile, re-KYC aro re-KYC kuribo jaise koile bank khan apni khan ke iman time bi nadibo. Etu karne aji takhan ahina buha tu hoile tu pura advantage loi kena apni khan ki ki hudibole ase hudibi, account updation ase, darkar ase koile kuribi, scheme te enrollment kuribole mon ase koile kuribi.